ပါတယ်။ နိုင်ငံတော်သမ္မတနဲ့အတူ နိုင်ငံတော်သမ္မတရုံး ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးခင်မောင်ရီ၊ နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးတင်မောင်ဆွေ၊ ဘဏ္ဍာရေးနဲ့ အခွန်ဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဒေါက်တာကံဇော်၊ စိုက်ပျိုးရေး၊ မွေးမြူရေးနဲ့ ဆည်မြောင်းဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင် Entú asé Arkanot uddá bibinno gáñthi ókkol, Copru óite oinno oinno Pokku Moggúe, iínor mazé asé bagi ókkol loi félai de, gáñthi ókkol iín wafes loi félai. Te aziya de asé militeri híinor de asé, decítta boma lumiyo zará asé, tarár militeri sapot goré de femili ókkol, militerir femili ókkole, ar de asé sorkaror torfóttu taráre fúla ókkol der, am manúic ókkol zaiyóre de asé, taráre kusu gorér, beci cúndor gorí haz ókkol gorér. Toi éilla ói hoó. Toi arekkán lorai óiye de, ziyán de asé, ehón militariye kucíc gorér de, Funa Jong ar de asé Potuemu, Aikka Potuemu mazé éilla lorai óiye de aziya, maramarir zoriya militariye de asé fara ókkol fura diye buli hoór. Aró de asé tará maramari óiyore, ehón militariye kucíc gorér de iín loi félaibolla. Funa Jong hoó de yían de asé boro ekkán Mog fara, Funa Jong hoó de yíanor mazé iín de asé dhoóñr dhoóñr fara asé, iínoré de asé mariyóre loi félaibolla éilla kucíc gorér. Toi entú bagi ókkol, Mog bagi óite PDF loi, ar de asé tolere appu zibá asé, ibá loi tará de asé uggúa habas fonna goijjé bóle, PDF loi goijjé, ehón tolere appu zibá asé, itará loiyóre hotá solar, mani itará ehón hoçé foóñiccé, Irabuddit foóñiccé. Irabuddit mazé yó foóñiccé de, Irabuddit Puti Mu hoó de yíanor mazé Lemiyana Mu buli hoiyóre ziyán asé, militeri loi bagi ókkol loiyóre lorai óiyore beci bagi ókkol maijjé buli hoór. Toi militerire yó itará de asé beci maijjé buli hoiyóre éilla kessú hotá hoiyé. Toi aró de asé ekkán hóbor asé de, Mondur mazé itará hoóilla, Mog ókkol hoóilla komson, añára Ruáingga ókkole ebbaire ebbai mouka faile mottor social media mazé tuliyóre bonnai ókkol gorí ezzon ezzon. Ar de asé ezzonor izzot ezzone félaibolla kucíc gorí. Mog loiyóre Mondu ekkán farar mazé, daktoror helain loi uggúa guruf asé taráttu, ar uggúa de asé tará saik goré de héilla uggúa mani, immigration or dóilla héilla uggúa guruf, tará de asé dini dhair bútottu maramari hoijja óiye. Kiyólla óiye de, fairalla ókkol dabai goittó giyé héçe de asé iín loi ekkán hoijja óiye bóle, hoijja yíanor mazé de asé beci uzara fúniyóre Mog bagir torfóttu aiccé. Aiyóre saá de itará hoijja diyé, toi tará de asé hoijja sabadan gorí félaiye Mog bagir. Toi hítara aró hoódde, hóbor uggúa de hoódde, toi añára de asé, añára Thairenda lumiyo, añára Thairenda koum ókkol eddaire eddai hoijja gorónor mazé ar uggúa political guruf e yíanoré tulí dóri, zatir nam hóraf gorí. Tuáñra de asé ham yían honóttu no goijjó, kintu de asé political ólaye faile mottor héñte de asé, añárar bútore ettefak nai buli hoiyóre de asé, dhoilla bodhoilla bonnai ókkol goríbo buli hoi, tará de asé, tará zatire éilla hoiyóre bóle buzí. 2 minit 32 sekend. Bormar naingando tamada Min Aung Hlaing de asé India maze doura goitte giyé, tarik óiye de 30 tarik May mas 2031 or din diye. Min Aung Hlaing or fúañti zedún de asé tar dai dhoóñr ókkol asé, har department ot, endilla kemai ganda óite, sipai ganda óite, endilla de asé naingai ganda óite, zedún de asé department ókkol asé, itarar bekkúnor head ókkol de asé Min Aung Hlaing or fúañti India doura goijjé hoór. Te ei doura goijjé de dekíba onora, Indiattú zedún istikbal goitte giyé, e zon foti foti gift ókkol diyé, hadiya ókkol diyé. Buijjó né, ekella India loi bout furan taaluk. Te ar dhákottu Min Aung Hlaing de asé bola zuri vote goijjé hoiyóre de asé, te decór uggúa nainganda tamada boinne hoiyóre taré te yíanore de honó kúlata Moge accept no goré, ASEAN committee o accept no goré, ziín itar zebor bútore asé, héçe bútore de asé, ziyán ekkán dece accept goijjé de héçe bútore India yó. Buzón né, toi India loi taallukat goríyore, ite de asé moksod ki hono, ói yían de hono héçe zahér no goré, cóu cóu dóri laine de asé, endilla taallukat baráibolla, taallukat baráibolla, en hoór wa. Toi baki ítara bútore hotá hono aijjó no ane. Toi hóbor zoriya uçáile onora zaniyum, ete Min Aung Hlaing giyé de, e bana sirif cóu cóu dóri laine no óibo. Toi aró bout bútore hotá ókkol táit fare, in beci lamba moksod loi giyé de óibo, halotor uore ehón onora buzor. Toi muúmikká hóbor zoriya uçáile hoiyum, agottú hoile bála no ór. Toi Allah háir gorouk, Rohingyar mosola ekkán ekki óibo riye. Ei Rohingyar mosola ekkán hom se hom Rohingya hók loiyóre Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla bosobas gorí fariban Rohingya ide nosol nosol yián Allattú mago mor báiyain. Kiyólla hoóidde Rohingyar ei goródde endilla hálot loiyóre de asé, Rohingya koumor hálot loiyóre Rohingya koume hók faibar honó Allah labda nai, hók faibar honó acá borosa nai. Etolla hoóidde Rohingya koum de asé ehón horhora bátor dhoilla zora zora. Noiya noiya háli party banar, noiya noiya háli party banar, party banar de, Rohingyar hók loi bela no. Tará uggwá business kúli de. Buijjó né? Kiyólla Rohingya koumor bútore asé noiya noiya elómdar ókkol uçír, tura mura kissú English zane, kissú Burmese zane. Ítara de asé ehón nize baze sipar gorédde, mani, business ókkol goríbolla, tará noiya noiya party bana duan koumore bula baikká di, hono koumor ham goríbo de nila no, no gorí yo, no goríbo de no. Ze koumor ham koumottú zeddur gorí gorá foitto, ettefak óiyore gorá foitto, lekin dekí de yián ói no faibo. Étala hoóidde, Allar hañsé dua goró bazi ókkol, ziíne Rohingyar de asé, mani zulum goijjé, komse kom ítara di óile kena komse kom Rohingyaye hókkan faban zeddur fa foré. Arkanor zobinor maze, Rohingyar zobinor maze, Rohingyar motherlandor maze, Rohingyare de asé Allaye, mani azadi zindigi goráibolla zeddur fare Allar hañsé dua goró mor bazi ókkol. Eçé Rohingyaye mehénot gorí, Rohingyaye juddojohod gorí hók loi bóut beci dure. Ar de asé nenga dhaka, kula dama gaiyo. ICC, ICJ hoódde híin de asé, said dekí de ítarar ham noó. Kiyólla zar fisé bodda bodda dhoóñr duwá bak asé, dekí de ehón India yó. India de dhoóñr cóitan, eikká yó, uikká yó. Buijjó né, Hindu koum inore mafi no fare, in beci bengottún ar Hindu koum in. E hozara koum in, buijjó né? Toi zar fisé Cina asé, zar fisé Racia asé, eçe hono Amerikar kula zamaga, mula zamaga hono eçe gal no maribo. No mariye, no maribo. Ene homki domki dibo, híinor zoriya Rohingyar ham ói no faibo. Hotá buzón né? Étala hoóidde komse kom ziíne zulum goijjé, Allaye tarare hedayet gorí, Rohingyare komse kom hédayet sitte mani goré de asé, Rohingya aiyédde nosol nosol ekkán azadi zindigi Arkanor zobinor maze guzara gorí, Allar hañsé dua goró bazi ókkol, eçé dekí de ar hono hal no óibo. Rohingya háli noiya noiya party ókkol banat tók, party bani ezone ezonore mani maron, ezone ezonore kotol goron, itar beçi loi uite don goi, ite, ei hoite hoile beci hobar. Iín óilde Rohingyar ham, party baniyore goron. Buzón né? Enfiradi goré de iín no ódde. Mani party baniyore híin goró na. Party bani koumor ham goijjé de honikka no dekí. Iín no óibo, óiyo no óibo. Kiyólla koumor halot beci hóraf. Buijjó né mor bái? Mara Allaye hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ekkán 2 minit 53 sekend ekkán video clip onorare download gorí diyon diya, ibá óilde Borma. Ite tokriban nicá háiye malla, ite nicár tor maze tar muúntu hók hotagán zahir ói zargói de. Hók hotagán ei Bormaiya itar muúntu zahir ói zargói de. Ekkán kahawot asé de, hók hoóde yían de asé, honikka cupai rakí no fare, zahir ói zagói hámaha. Yían Allar torfóttu ói zagói de. Aijja noóile hailla, hailla noóile fóru, fóru noóile tóru, hók yían hámaha zahir ói zagói, duniyar muúntu aái zagói. Ei soya. Ite ki hoódde hoi fare na Bormaiya ite? Ru hoódde Rohingyare hoódde. Ru hoiyóre mala hoódde military hoódde. Military Rohingyare, Rohingya hoiyóre no mane. No mani baade Rohingya koumore de asé genocide goijjé de ibá óiye de Mog. Te hotá foila cúruttu hoódde. Mani Rohingya koumore genocide goijjé de ibá óiye de Mog. Mog koum iíne de asé military re boma goríyore de asé ítara, mani military de asé fulic ó ítara Arkanor maze, military ó ítara Arkanor maze, military ó Mog, fulic ó Mog. Ítara military re boma gorí, military hái, military loi, military mani boma goríyore ítara de asé mani Arkanor fulic ó ítara, military ó ítara. Ítara zaiyóre hoóde e Rohingya koumore genocide goijjé de ibá óiye de Mog. Borma no, ítara en hoódde. Hotá buijjó né? Military boma gorí, military side loiyóre, e Mog iíne, ítara power hásil goríyore, Arkanor maze Rohingya koumore genocide goijjé de ibá óiye de Mog. Ar moto hoódde, military ókkole hoódde zaiyóre Rohingya ókkolor farare hoódde hefazot gorer buli hoódde uáin gorí dóri roi. Military Rohingyare hefazot gorer en hoi. Ar ekta hottú, Miuza Sadana Baza, diba Ma Baza party asé, ítarar hotá hoódde. Hoóde dórmore sólo, dórmo koumore sólo, en hoiyóre hoóde flag dóriyóre, dórmore hoóde Miuza Sadana allan dóriyóre, flag dóriyóre, ítara hoóde abas der. Onti military ye Rohingyar farare giri boriye, Mog ókkolore hoóde lamai diye, military ye. Mog ókkolore thal ókkol hoóde lamai diye, inore kotol goríbolla. Ítara ki hoó dóijje? Ítarar de asé dórmor bout iyan dóriyóre, hoóde dórmore baso, añárar Buddhistore baso, añárar Buddhist koumore baso, en hoiyóre hoóde abas di, military hoóde Mog ókkol hoóde Rohingyar uore hoóde lamai di, ei Mog iín diyóre hoóde Rohingyare genocide goijjé de. Military farare giri táki, ei Mog iín diyóre hoóde genocide goráiye de, genocide goijjé de ibá óiye de Mog. Hotá buijjó né? Te kula hale hotá óilde, Arkanor maze Rohingya koumore genocide goijjé de ibá óiye de Mog. Kiyólla Arkanor maze fulic ó Mog, military ó Mog, Itará military hókumotor sail ere military hókumote boi tai military hái, military loi. Buijjó né? Itará military boma gorí, power hásil gorí, itará átama átiyar iccerar, itará de asé Rohingya koumore genocide goijjé de itará. Moge. Itará hotá hoilde buijjó né? Toi zará Burmese buzó, eçé aró siyon siyon hotá ókkol asé, hotá itarár hotá fúno. Ite tokriban nicá háiye de óit fare, itarár hotá battara nile mikká lager, ar noile guccár tor maze tattú hók hotá neeli giyé goi. Toi ala kula hale hók hotá de asé duniyar montú zahér ói giyé goi, yián hoitó mone hoór mottí mor báiye. Rohingya zubanor maze ekkán kahawot asé, dhulor bari horor bútore cónno, buijjó né? Duniyar no zane mane itará Rohingya koumore de asé goittó lagil de. Aijja de asé duniyar montú uçí zargoi, asté asté aró uçí aibó mumikká. Incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.